Fáil de haar náis rih cáit an áit agus mé ag taisteal ó de carta go le buan báisio san Indonéis. An tachtain seachata bhí mé I jog de carta agus conig mé teampel táteach cosúla prambanán agus barbador. Dála mé faoi batíc agus conig mé an cultúr go léir éile speisialta. Anis tá mé ag boga raig go malang sa Iáva Thoir leis an nádúir de charta. Tarlam? Díomh gach éide agus fáilte go dtí an Iáva Thoir. Tá sceithmhíní an dam chun bheith an seo, faoi nádúir agus tá an nádúir an seo sa Iáva. Agus in Indonéis go ginearálta, tá sé go hiile is go thomláin íomhing. Agus cé go bhfuil roinnt trasóirí an seo. Níl an chuid ag an ann céine, níl sé fecathe ag mór an daoine go hátha an seo I Iáva go fóil. So in nuamh, thug mé scooter maidin glúisrothair agus thiomáin mé rá uair go lua maidin go dtí an áit seo. Agus seo Tumpak Sewu, sin as. Cílíonn sé actually míle as, Tumpak Sewu. Tuisciúil sé có mór agus go bhfuil an méid sin isce ann. So níl sé feiceathe gom go fóil, ach tá mé an gosáin inis, an slí, tá sé anna íor giúilta, I lór an nádúir, agus cé bhfuil sé seo go tíanta ó malang. Tá mé ag fanacht I malang faoi láthair, agus is car íomhing I malang comá. Tá ceantar 6 dathúil ann le anna chuid dahanana agus ceantar eile trasna an ann a bhfuil gurm. Just a gurm ar fad. Tá sé cosú leis an ceann sin sa bhraco, ní féidir an fógraíochtaí a bhearach. Tá sé ar Instagram anna chuid agus mar sin ach níl éile sa ceann seo I bhlang bhíos an tain duine ón iarthar ann nuair bhíos ann inné, so is fiú é siad agus úsáideann daoine malang mar 6 base agus an sin tain siad go an chud is mó go Bromo sin an Balcán agus beag mé ag dul out anocht chros. So dúirt mé, well, cearcolóir, tá an táime go manmh chun rud a dhéanamh go neamhspleách, so tá mé an seo Tumpak Sewu. Fórmhór is na trasóirí a tagan an seo, déanann siad 6 pacáiste trasóirithe sa Iáva Thoir agus séir atá gceist ná Kerala ná nó trílá agus déanann tú an anseo Tumpak Sewu agus Bromo agus igen atá níos fuide ón áite comá ach tá sé sin cóganóthach. Nú, má tá tú gramathe leis an tam agus níl anna chuid amagat déanann sé cíal chuna dhéanamh mar sin bang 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 in grúpa agus tá gach rud soccer déis agus mar sin de ach don féin tá an táim agam ach tá mé chun iad a scapa amach beagáín. Oh my yeah. Sé seo an as is mó is drama tua go bhacha mé. Riamh féiceir seo. Oh my fiú éigean sé go mór an gamma tá sé tá sé céad is a 20 méidir agus ní féidir le fiú an buna eáil agus féidir le siúlód mór dhéanamh sios go dtí an bun. Tá sé 6 séir agus slánán agus mar sin de ach leis an raibh seo féidir go muinnig mé trí leis. Seoling ag tasnú go lua leis an don séir an ómh. Iadidir bhfuil sé seo sa bháilta. Oh, an Áise Theas. Yeah, rion tú go deo. Yeah, ní féidir lom dó ann, like beag tú ag snob. Oh, but yeah, nera, bhís a gom greibh sé có. Look, sin is tócha. Ach no, tá mé sásta níos chun é seo eáil. Tá sé do creta mar atá. Ach, ní féidir lom dul sios an san, I mthúm se ima éanaar bhógán féireach. Oh lads, tá na daoine ó clúla an seo có cordúil. Iadidir, is tócha nachhfuil mór an trasóirí timpeall na háis ag ceapas gneoch an áit seo plódathe. Agus tá cúpla grúpanna beaga ní anna chuid an éachar agus cúpla daoine le tamánaí nó tróirí príomhádach. Is mis an taintead ima éanaar ach mar sin, yeah,
She's just feels like immer see an sin le coco, cno coco. Bhí sé sin lads an bug hash an sos to duffer a ríis agus na céimena, míle céime ar a laiad. Ach tuair duine ó túil seo snake fruit dom agus sin neadidir ní raibh sé gom hena féin an éair, tá sé 6 milliis. Seo mar éachann sé ina éanair, seo é turais pílála dhéanamh agus ní mór an lábhar gom. Tá sé anna bhlasta. 6 sour ach milliis goma. Nis chalíní agus buca lí tá mé ar an slí go darb anam Goa Tetes. Tá asbeag an chomá agus is féidir atdul trí agus tá siúil ag buint leis. So is féidir siúil idir an dó heasanna chomá nó ní tá sé seo cóstríp. Ní héann sé machar an camera ach tá sé seo anna chomhreach do Tumpak Sewu agus níl aine eile seo. Féidir seo. Lads tá an dahan cóbeag bhúil mé le beirt an sin bhí siad ar thras an tros trí lééis sin timpeall an Iáva Thoir fad agus bhúil mé le job Jakarta agus inis ar an siúlód fánach seo so tá an dahan beag agus ceann bháin éarna gotá gceist agus is ghaeilgóir é comá rinne méid rúd chun an camera thógáil amach mar bhí sé le tros ach Jack má tá tú féidir seo díagais dasbú leis a ríis agus gnáirí leis an ghaeilge. Lads, tá an Iáva gníomhaíocht ar fad. Oh my god, fián, deachreite níl aine eile an seo. Ach neadidir an méid mé ag dul tríd an Áise, sin an slí gotí an ceapam. Ní lis gom ach is bralam an bhraíocht seo mar atá. Rééis táimáis bramacha an seo, cos cnach bhfuil is gom is féidir le dul trí an linn sin ceapam chun dul suas an sin. Ní léid slí eile. Tá sé dhéanamh gom ar an laiad beidh bróga glanna gom i dtí ag sé seo. Is fear achtra é seo. Lads, tá an áit seo just as an dahan inis. Tá mé sásta gur drap mé suas gotí an sin. Tá nach bhfuil an mór gló, like ní bhfuil tú an dul is seach ní dóiglumm ach just déag sé go háling agus an sait mis leis an isce ag téisiim mar sin bríoch túil. Agus tháinig mé ar cúpla tros a thuirí ag an bar ach seachas sin ní áirithe ach ar bhís a gom gomainn fluch Boise. Turais é seo in nuamh mátá tú ag teach tógmála nach féidir leis an isce dul seach mar bhí is búthe faoime go háin agus tuair bóga isce. Mar ní raibh sé sin rólas a gom so sin bhí a cuairdaíomh ach tá mé cócósásta agus inis Rapid mé suas a ríis gotí an bar sin anna chuid céimena agus tománig mé thnáis go mláin a ríis. Chuir mé an tros seo in áibh ag Mount Bromo hoíche. Bhallaigh an glústáin mé ag leathúir tar éis a dóigh saníthe agus hamánamar 2 uair go Bromo. Tá sé cathrú tar éis a cathair faoi láthair agus tá méid ag drapa suas go Bromo tá sé dorcha. Bheith gach aine tá sé cuair chlog ar madan agus tá sé ag tosnú tá éirí na gréine linganis. Lads, tá sé seo dríoch túil do chreite ar fad
agus is fiú é go léir tá Iríne Gréine taobh hiúr do anseo agus an bolcán ar an taobh eile anseo agus tá sputa 6 maith a going anseo mar tá grúpa anseo tá like 6 ar going ach ar an taobh eile tá anna chuid daoine suas anseo ach tá an réir is fearr going. Láthúir turais chuig gach agus tá an gríon amach saoil an sin tá sé bhaid níos gnóhéanais ach féidir seo nachhfuil sé cosúil le rud nachhfuil feice agus riamh tá sé just docreit agus níl aon feice go riamh mar seo tá mé cóáasta chuna bheith anseo agus mátá tú anseo Iáva caiigh tú tacht anseo cinnta. Beidir gur bé seo an rud is fearr an nádúir is fearr go bhacha mé go dtíanais san áis a thurthas. Agus chuig bheith anna chuid a gnéim seo. Féidir an gríon. Tá míad ag roiig faointe eile inis agus tá sé beidir níos fearr é go dtíreach mar an ggéad bhfuil tá sé saoil an sin inis ach is féidir leis é dhéanamh ag cúpla áis timpeall Bromo é féin sa Fort Náisiúnta seo. Seo é mar thróirí tá sí gur gur fad fáilte intanéis. Seo é an glúiseán ar 4x4 an seo lads mar seo é an áit an bhfuil míad ag tomáint inis tá míad a lár an 6 fásach is dócha atá i gceist ach nach bhfuil sé do chreite leis na sléite an seo agus na scamal go léir ó mí tá sé fiáin agus inis tá míad ag fáil bricfásta an seo. Breakfast box. So tá míad inis féidir fashion tá míad inis ag siúil go dtí bar an créatúir ar an molcán é féin agus tá míad ag tnú go mór leis sin 2 kiloméidir an 2 kiloméidir aisirís agus tá anna chuid caplan seo neidir cátar siúil. Seo é an taon fort den tros ina gaiigh tú mór an siúla a dhéanamh, déanann an glúisteán an cuid is mód an obair. Fiú an seo tá sé garad ach tá an siúlód géir agus go nóthach. Tá an táirde le bra beagáín freisin agus tú ag 2,300 is a 59 méidir thar le bhéal na mara. Ceathrú turais a hocht agus tá sé hena féin cóta chuna bheith ag drapa suas bolcán ach achtar mór itá i gceist cínta. Ní ceapan bhfuil aon rud mar seo feicthe go riamh. Bíocha bhí volcán riamh ach tá sáideis gur bhéh seo an 100 ceann Bromo mar tá sé olmhór agus anna himúil ar fad agus an carraigh atá timpeall na háite ar fad tá sé go léir tuis go riil an volcán an sin so anna himúil go é agán ar fad. Ach plódatha dardóigh plódatha. In dhéag na heachtra rinnemer an tomáint arás go lang a ríis agus is féidir leat an tíreacht íhinge eáil an uair seo. Bhímar arás a lang hart ar láthúir taréis a dóé go ríis. Bhfuil
gach aine tá mé thnáist i Álainn arís agus seo é I gcóir an capital seo den Iáva Thoir. Ach níl sé an deire ar fad, mar nómh tá mé dul chuig baile darb an banjuwangi atá sa hir in Achill Valley fós I Iáva agus amórach beag mé ag drapa I gin agus beag fiseán eile speisialta a gom sin ar chanéal eile chanéal béarla Kate in the place. So mátá sim a go níos mód an Iáva Thoir a eáil bhulthing chun an nasc seo a leanúnt agus beag níos mó an sin. Agus mábhainn tú taitneamh as an fiseán seo agus as na roichanna íomhing atá le feicáil seo le a hol túr like foscríomh gachrod tá sa gcuibh tú féin agus cíigh mé sa chéad áit eile sib. Son go fun.